Mawa bwino ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti koma poyamba nayi mitu yake. Bungwe la National Food Reserve Agency lapempha nyumba ya malamulo kuti iwonjezere ndalama zomwe zapita ku nthambi zogulira chimanga. Bungwe la Malawi Environmental Protection Authority MEPA layamba ntchito yoonetsetsa kuti anthu asiye kupanga mapepala opyapyala yotchedwa mlanda maplastic. Ndipo banki yaikulu ya Reserve yatsitsa mlingo wa chiwongoladzanja cha dziko kuchoka pa 26% kufika pa 24%. Takulandirani tiyambe ndi nkhani yokuti bungwe losunga zokolola la National Food Reserve Agency lapempha nyumba ya malamulo kuti iwonjezere ndalama zomwe zapita ku nthambi zogulira chimanga kuchoka pa 60 biliyoni kwacha kufika pa 195 biliyoni kwacha. Akuluakulu aku bungwe la NFRA motsogozedwa ndi mkulu wa bungweli a George Macheka apereka pempholi pomwe amaonekera ku komiti ya mu nyumba ya malamulo yoona za ulimi ndi chilengedwe. Tili ndi zambiri mu ripoti la Chinsisi Moyo. Bungwe losunga zokolola la National Food Reserve Agency lati kuonjezera ndalamazi kuthandiza kuti bungweli likwaniritse ntchito yogula chimanga mu ndondomeko ya chuma ya 2026-2027. Mkulu wa NFRA a George Macheka auza komiti ya zaulimi ya nyumba ya malamulo kuti bungweli likufuna 195 biliyoni kwacha yogulira chimangachi. Amacheka anatinso bungweli likufuna 1.5 biliyoni kwacha yokonzera nkhokwe zosungira chimanga kamba kuti zina mwa izo zinawonongeka. Iwo ati ndalamazi zithandiza ntchito yokonza nkhokwezi. Ngati bungwe tikanasangalala tikanakhala kuti panayikidwa ndalama yoti tikonzere ma warehouse athu akulimbi fika choti amene akugwa ndipo akhoza kuononga chimanga chitati mvula izikupitirira, komanso ndi ma silos kapena nkhokwe zimene zapendama ku Lilongwe ku Kanengo zimene tikuyembekeza kuti atithandizire kuti zikonzedwe kuchitira kuti zisagwe kupha anthu kapenanso kuononga chimanga. Komanso tikuyang'ana kuti ndalama yogulira chimanga pakali pano atipasa 60 biliyoni tikukhulupirira kuti itawonjezedwa ikhoza kuthandiza kwambiri kuti chimanga Malawi muno chizakhale vuto chaka chibwerachi. Pakadali pano wachiwiri kwa wapampando wa komiti ya zaulimi ya nyumba ya malamulo achikondi Kampachike Chisale wati komiti iyi iwunika pempholi. Kuno ngati komiti ya agriculture komanso cluster taona ndithu kuti zina zimene akupempha nzofunika thandizo. Tikuyenera tathandizire kuti mavuto awo ambe kuchepa. Nkhani za nkhokwe sizili bwinobwino ndi zonongeka kwambiri zimene sizingatheke kuti asunge chimanga chokwanira atakhala kuti achipeza. Komanso amapempha ndithu akufuna kuti budget ndalama zichulukireko pang'ono. Bungwe losunga zokolola la National Food Reserve Agency mwazina limasunga chimanga mu nkhokwe zake pofuna kuti dziko lino muzipezeka chakudya chokwanira nthawi zonse. Chinsisi Moyo, MBC, Lilongwe. Sukulu yosula alangizi azachitukuko ndi chisamaliro cha wanthu ya Magomero posachedwapa isayinirana mgwirizano ndi sukulu ya ukachenjede ya Nottingham Trent ya mdziko la United Kingdom zomwe zichititse kuti ophunzira ena omwe akuchita maphunziro osamalira wanthu adzipeza mwayi wa ntchito mdzikolo. Nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, chisamaliro cha ana ndi aulumali Amere Navicha ikutsogolera nthumwi za ku Malawi pazokambirana zomwe akuyembekezeka kusayinirana mgwirizano okhudza madera osiyanasiyana ndi cholinga chofuna kutukula ntchito zachitukuko mdziko muno. Zambiri mu ripoti ili. Mai Navicha anati mgwirizano ndi waphindu chifukwa ogwira ntchito zosamalira wanthu mdziko la Malawi apeza upangiri omwe uthandizire kutukula miyoyo ya wanthu. Ndunayi inati boma la Profesa Mutharika limazindikira ubwino ophunzitsa ndi kupereka upangiri oyenera kwa anthu madera zomwe zothandiza kukweza ntchito zachuma.
ndunayi inalankhula kwa ophunzira pa sukuluyi komwe anawapempha kuti abwere ku Malawi kuti adzakhutire mavuto omwe ophunzira akumana nawo komanso mmene ntchito ikuyendera ndi kuthandizira anthu m'madera. Mkulu wa zakafukufuku pa sukulu ya ukachenjede ya Nottingham Trent University Professor Neil Mansfield anati sukulu yawo ndi yokonzeka kupereka maphunziro apamwamba kwa ophunzira pa sukulu yopititsa patsogolo ntchito za luso la manja ya Magomero. Professor Mansfield anati mgwirizanowo uthandizira kukweza ntchito za maphunziro popereka madigiri omwe asifanana ndi a mdziko la United Kingdom. Iwo anati izi zithandiza kutukula ntchito za maphunziro. Mgwirizanowo akuyembekezera kusayinira mwezi wa Meyi chaka chino. Wachiwiri kwa nduna ya zamalimidwe Athoko Tembo wadzudzula mchitidwe ononga ndi kuba zipangizo za ulimi wa nthirira omwe ena akuchita madera ena a mdziko muno. Atembo anena izi atayendera sikimu ya nthirira ya Dowa Dambo mboma la Dowa. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Skimu ya ulimi wa nthirira ya Dowa Dambo yomwe ili mdala Senior Chief Chakaza mboma la Dowa ili ndi mahekta okwana 560. Pa ulendo oyendera skimuyi wachiwiri kwa nduna ya zamalimidwe Athoko Tembo anayendera malo opopera madzi, damu ndi mathanki osungiramo madzi komanso kuona mbewu zosiyanasiyana pa skimupo. Kenako Athoko Tembo anauza alimi pa skimuyo kuti boma ndilokhutira ndi ntchito zimene alimi pa skimuyo akugwira. Athoko Tembo anati skimu ya Dowa Dambo ndi chitsanzo cha mgwirizano umene anthu akuyenera kukhala nawo pofuna kulimbana ndi mavuto osiyanasiyana monga njala komanso kuthetsa umphawi. Mwa mamembala 1204 apa skimuyo 850 akuti ndi achinyamata, ndipo Athoko Tembo anati zimenezi zikuonetseratu udindo umene achinyamata ali nawo popititsa patsogolo ntchito yotenga ulimi ngati business m'dziko muno. Pamenepa Athoko Tembo anatsimikizira alimi apa skimuyo kuti boma liwathandiza ndi trakita komanso kuwamangira nyumba yosungiramo mbewu zawo. Kusangalala kwambiri ndi zimene zikuchitika kuno. Zikuoneka kuti Professor Arthur Peter Mutharika chinthu chimodzi chimene amafunitsitsa kwambiri ndikuonetsetsa kuti tisamangodalira mvula tikamapanga ulimi komanso tizidalira zinthu zina monga ngati madamu, mitsinje, minaso mabohozi kuti zizitibweretsera madzi amene tikhoza kugwiritsa ntchito kuti tizithirira. Ndi zimene zikuchitika kunoko mmene ayamba chonchimu pafunikanso warehouse yokuti zonse akakolola azikasunga mmenemo komanso kufunikanso tractor kuti azilima mwachangu kuti zinthu zizikhalanso zadongosolo. Pali mabungwe ena ndi ena amene akhoza kuthandiza padakali pano ndikuganiza za Agricom amene tingathe kuwalankhula komanso pali Ministry of Trade amathanso kuthandiza. Komabe Athoko Tembo analangiza akuluakulu pa skimuyo komanso mafumu amderalo kuti athane ndi mchitidwe okuba zipangizo za pa skimuyo. Chinthu chimodzi chimene ndachiona chovuta kwambiri ndi anthu akuba. Anthu amabwera kumadzaba zitsulo zina zimene zikuyenera kupititsa madzi ku madera amenewa. Ndi kwa ine kunali kuyankhula mafumu kuti achitenge pa iwo okha ndiponso anthu akuderali kuti achitenge pa iwo okha kuti ateteze zinthu zimene zikubedwazi chifukwa kuti zinthuzi zabwerera iwowa ndipo ndi zinthu zothandizira iwowa. Apilirani Phiri ndi president wa Dowa Dambo Water Users Association, ndipo poyamika boma iwo apemphanso boma kuti liwathandize kumbali ya nyumba yosungiramo katundu komanso matrakita olimira. Kani ya warehouse komanso ya matrakita ni yofunikira kwambiri pa ulimi masiku ano komanso ngati ku skimu. Chifukwa ulimi masiku ano umenda bwino wogwiritsana ntchito machini ndi umene umakhala ulimi wothandiza ulimi maso wanzeru. Warehouse ndiyofunikira kwambiri chifukwa tikalima zokulima zathuzi tikakolola tikuyenekera tizikazisunga pamodzi malo amodzi. Kuti pamene tapeza msika cooperative yathu itapeza misika ndi kuti idzapeze kuti wogula adzatipeza zokolola zathu zili pa malo amodzimodzi. Ndiye ubwino wa warehouse ndumene une kuti ufuna kuti zokolola zathu zizasungira pamodzi pamene wogula akatipeza adzatipeza nazo titazunjika pamodzimodzi. Skimu ya ulimi wa nthirira ya Dowa Dambo ndi imodzi mwa maskimu 10 amene boma lakhala kumanga madera osiyanasiyana dziko lino kudzera ku ntchito ya Program for Rural Irrigation Development PRIDE ndi thandizo la ndalama kuchoka ku bungwe la International Fund for Agriculture Development IFAD. Isaac Jali, MBC, Dowa.
Bungwe la Malawi Environmental Protection Authority MEPA layamba ntchito yoonetsetsa kuti anthu asiya kupanga mapepala opyapyala yotchedwa mlanda maplastic. Mu ntchitoyi nthambiyi idzilanda mapepala opyapyala ndi kutseka kampani zomwe zikupanga mapepalawa. Tili ndi zambiri mu ripoti la Mike Kalumbi. Polankhula mu mzinda wa Lilongwe atatseka kampani ziwiri zomwe zikupanga mapepala osavomerezekawa, mkulu wophunzitsa anthu zachilengedwe ku nthambiyi Aubrey Chilwa ati mu kampeni azitseka kampani zomwe zikupanga mapepalawa komanso kumanga anu ake a kampanizi. Lero tayamba kampeni ya serious imene tayambira munomo mu Lilongwe, imene ndi operation mlanda maplastic opyapyala, maplastic amene ali olesedwa ndi boma kutengera pa malamulo a Plastic Regulation ya 2015 Environmental Management Act. So malamulo amenewa amalesa maplastic amene asakufikira mlingo wa 60 microns. Maplastic amene onso akumapezeka kuti samalembapo lebo ina iliyonse kuti koda kupanga manufacture ni ndani, komanso samakhala ndi kasimbo kuonesa kuti plastic itha kugwiritsidwanso ntchito ina nthawi ina yake, komanso oti litha kuwola padoti. Oyang'anira zachilengedwe ku konsolo ya mzinda wa Lilongwe a Cedric Tambala ati iwo agwirizana ndi nthambi ya MEPA pofuna kuthana ndi onse omwe akuphwanya malamulo popanga mapepala osavomerezeka. Ndizoona zikupitirirabe ndichifukwa maona kuti tindanzathu la kuchokera ku MEPA patokanga Lilongwe City Council tinaona kuti nzosatheka kumano kudzera mu mgwirizano umene tapanga ndanzathu ku MEPA nzothekera kuti tithandizane kuonetsetsa kuti production ya zimene zaletsedwa zimene zindi akhoti zisamapitirire. Kutengera pa malamulo a Plastic Regulation a 2015, mapepala opyapyala ndi oletsedwa m'dziko muno. Kampani zomwe zatsekedwa pakadali pano ndi King Diok Plastic Company ndi Quality Plastic Limited zomwe anu ake ndi nzika za dziko la China. Mike Kalumbi, MPC Lilongwe. Bungwe loyang'anira mabungwe oona za wanthu aulumali la Federation of Disability Organizations in Malawi, FEDOMA, layamikira boma kamba kochotsa msonkho pa zipangizo zothandizira wanthu aulumali mu dongosolo la zachuma la 2026-2027. Popereka dongosololi, nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka inalengeza kuti zipangizo zomwe anthu aulumali amagwiritsa ntchito tsopano zidzilowa m'dziko muno osalipira msonkho. Mkulu wa FEDOMA a Simon Munde wati izi zabwera pa nthawi yake pamene anthu ambiri aulumali amalephera kuzifikira. Iwo akufotokoza. Kani yonena kuti zipangizo zimene timagwiritsa ntchito ngati anthu amene tini maulumali pachingerezi timati ma assistive devices azilowa m'malawo munomo opanda msonkho wina uliwonse. Ndi chiganizo choti tachilandira ndi chimwemwe chonse. Ndi chofunikira kwambiri. Mukudziwa zipangizo zimene zambiri sizipangidwa m'malawo munomo, zimapangidwa kunja. Anthu amene ali ndi maulumali ambiri titonena 99.9% sangakwanitse kugula zimene zizi. Kuonjezeraponso nkuyika msonkho chimakhala chipinjo chachikulu kwambiri. Kotero kuti kwa ifeyo kunena kuti msonkho usakhalepo ndichopereka chilimbikitso. Osati kwa ife tokha, ngakhale mabungwe amene nthawi zambiri amathandizira dziko kapena boma la Malawi popeza ma devices wokunja ndikupereka kuno kandi ku Ministry of Health, ku Department ya Medical Rehabilitation, kandi kuja ku Malawi Against Physical Disabilities, ndi mabungwe osiyana-siyana. Mabungwe amene wawande kuti pamene popo akhawoti apepukidwa. Ifenso amene tili ndi maulumali tikhawoti tapepukidwa. Chachikulu chimene tikupempha kwambiri kuti definition ya assistive devices ikhale wide enough kuti ichite cover zinthu zambiri zimene zimamuthandizira munthu olumala pamene akugwira ntchito zake zosiyana-siyana, kuti nayenso atenge nawo mbali mokwanira bwino. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MPC. Bwanji tikumbutsane miti yake. Bungwe la National Food Reserve Agency lapempha nyumba ya malamulo kuti iwonjezere ndalama zomwe zapita ku nthambi zogulira chimanga. Bungwe la Malawi Environmental Protection Authority MEPA layamba ntchito yoonetsetsa kuti
anthu asiye kupanga mapepala opyapyala yotchedwa mlanda maplastic. Ndipo banki yayikulu ya Reserve yatsitsa mlingo wa chiwongoladzanja cha dziko kuchoka pa 26% kufika pa 24%. Takulandiraninso ku nkhani zathu, tipitirize ndi nkhani yokuti komiti yoona zachuma ku banki yayikulu ya Reserve yatsitsa mlingo wa chiwongoladzanja cha dziko kuchoka pa 26% kufika pa 24%. Izi zatsatira msonkhano oyamba wa chaka chino omwe komiti inachititsa lachitatu kufikira lachinayi msabatayi, malingana ndi wapampando wa komiti yemwenso ndi gavanala wa banki ya Reserve a George Partridge. Atsitsa mlingo kamba kuti mlingo wakukwera mtengo kwa zinthu, inflation rate, ukutsika. Izi zikutanthauza kuti anthu ayamba tsopano kukwanitsa kubwereka ndalama ku mabanki osiyanasiyana pa chiwongoladzanja chotsika. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lalangiza anthu omwe amagulitsa zipangizo za mphamvu za magetsi adzuwa kuti akakhomere ziphaso zochitira malondawa pasanadutse miyezi itatu. Kauniuni yemwe bungweli lachita posachedwapa waonetsa kuti amalonda ambiri mu mzinda wa Lilongwe akugulitsa zipangizo zomwe sizikufikira pa mlingo woyenera. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la MERA, Atufane Mwagomba, walangiza anthu ogula kuti adzigula zipangizo za magetsi amphamvu ya dzuwa kwa malonda okhawo omwe ali ndi ziphaso zowayenereza. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Kauniuni yemwe bungwe la MERA komanso Malawi Bureau of Standards likuchita ndi mbali imodzi yoziwitsa anthu zakufunika kugwiritsa ntchito zipangizo za mphamvu ya magetsi zodalirika, komanso kukhwimitsa malamulo makamaka ku kampani zomwe zimayitanitsa katunduyu. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MERA, Atufane Mwagomba, adandaula kamba kauchuluka kwa katundu osafikira mlingo. Endera mashopu angapo tapeza kuti almost shopu ina iliyonse mkatikati mwa Lilongwe alibe chiphaso chogulitsira zipangizo zimenezi. Nde kwa ifeyo ngati regulator tinapatsidwa mphamvu yonena kuti tizitha kupereka ziphaso zimenezi. Tikuwapatsa nthawi miyezi itatu ikubwerayi kunena kuti akwaniritse zonse zoyenerera kuti akhale ndi ziphaso zimenezi. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Malawi Bureau of Standards, Amasozi Mwenefumbo, ati ali nchikhulupiriro choti amalonda ambiri ayamba kutsatira malamulo akayitanitsidwe ka zipangizo za mphamvu ya magetsi adzuwa, kamba kuti bungweli lidalumikiza makina ake ndi bungwe la MRA, komanso kuti bungweli lili ndi malo atsopano oyezera zipangizo zosiyanasiyana. Katundu awo amangozembesa kwemera yakho kupanga bwinobwino koma kwembesa samabwera ya ndi amapeza katundu ambwera kwambiri pa market. Ifa imbesi ngati timati timone timazamuonera mwina ali kali pa market. Nde vuto ali kuli nali mene wao. Koma panopo vuto limene linatha because tinapanga linki through Askuda. Kuyambanso kulimbikitsa kukhwimitsa malamulo okhuza kayitanitsidwe kapena kagulitsidwe ka zipangizo za magetsi amphamvu ya dzuwa kukuyembekezeka kuthandizira boma kutolera ndalama zochuluka komanso kuteteza ndalama zakunja pa zinthu zosafikira mlingo. Trust Office, MBC, Lilongwe. Kampani ya network ya lamya za m'manja ya TNM yakondwerera kuti yakwanitsa zaka 30 pokumbukira zokhoma komanso zabwino zomwe kampani yadutsamo. Polankhula kwa wanthu ogwira ntchito ku kampani, mkulu wa kampani Michel Helbert wati kampani yachita bwino mu zakazi kamba kudzipereka komanso kulimbikira kwa wanthu ogwira ntchito. Mwayintu modzi ali ndi ripoti. Kondwera kuti yakwanitsa zaka 30 chikhazikitsira ntchito zake mdziko muno. Kwa mkulu wa kampani Michel Helbert, zaka zimenezi muli chipambano komanso zobetchera. Madalo Nyambose ndi mmodzi mwa akuluakulu a bodi
ya kampani ya TNM. TNM pa zaka 30 ndikuzolena kuti ndimuphika mwa zonse. TNM inali bwino, inavutika, komanso ababa yamba kupanga bwino kwambiri. Ndiyeno zaka 30 zimene zizi takula, tadziwa mavuto, tadziwa zokoma. Panopa koma tikungofuna kupanga kuyang'anitsitsa pa zokoma zokhazokha zimene tikufuna kupanga kupita chitsogolochi. Usiku kampani inapereka mphoto kwa ogwira ntchito 45 omwe achita bwino kupambana anzawo onse mu chaka cha 2025. Gilmed Bonga ndi mmodzi mwa anthu omwe analandira mphoto. Tapanga zambiri chaka chapitachi kugwira ntchito pa maproject osiyanasiyana amene timagwira mogwirizana ndi azinzathu ma department osiyanasiyana komanso anthu amene timathandizana nawo zinthu zina. China chinaiso chonena kuti timayesesa kuti tithandize makastoma mwansanga komanso kuti wina aliyense amene ali ndi vuto timuthandizenso. Kampani ya TNM ndi kampani yoyamba kukhazikitsa network ya lamya zam'manja m'dziko muno. Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission lati ndilokhutira ndi mmene andale akuyendetsera ntchito yokopa wanthu pokonzekera chisankho chapadera cha pa 17 March chaka chino, pomwe lati silinandire dandaulo lililonse pa nkhaniyi. Mkulu woona zofalitsa nkhani ku bungwe la MEC Asangwani Mwafulirwa wayankhula izi pa maphunziro a atsogoleri a m'madera ku ward ya Luwinga ku Nzuzu. Musasecheyo walemba ripoti. Mkulu woona zofalitsa nkhani ku bungwe loyendetsa zachisankholi wati pakali pano bungweli silinalandire dandaulo lililonse pomwe nyengo yokopa anthu ikupitirira, ndipo apempha andale kuti apitirize kuonetsetsa kuti akukhazikika pa mfundo zawo pokopa anthu. Amwafulirwa apemphanso atsogoleri a m'madera kuti atenge mbali powunikira anthu zachisankho ndi cholinga chochepetsa chiwerengero cha anthu osaponya voti komanso kuchepetsa mavoti owonongeka ndi zina. Tikufuna wina aliyense amene analembetsa mkaundula la voti azatuluke monyinji kukaponya voti. Nde pali njira zingapo zimene tapanga. Yoyamba ndi kukumana ndi atsogoleri amene andochokera ku mipingo komanso kuzipembedzo zina zonse zimene zopezeka mu dera limenelo, komanso tikumana ndi ma block leaders kumene tili ndi mafumu, tikumana ndi mafumu, tikutenga atsogoleri a misika ama ADC osewa kukambisana nawo. Cholinga chakuti kumene amapita akamakumana ndi anthu kandi maukwati zinkhoswe ngakhale pamaliro amene azitengerako mpata kulengezako zofunikira kuti anthu akaponye voti. Woyimira atsogoleri a m'madera ku Luwinga a Clement Gondwe ati maphunzirowa abwera mnthawi yake. Uthenga taulandira ndiponso wafika pa nthawi yake. Chachikulu kuti tikauze anthu akachulu amve ndondomeko yonse imene ameki ndiponso na masiku amene chisankho chizayendere. Chisankho chapadera chichitika pa 17 Marichi chaka chino. Musasecheyo, MBC Mzuzu. Munkhani za nsangulutso, kampani ya Entertainers Promotion yakonza phwando la zoyimbayimba lomwe akulitcha kuti Easter Saturday. Mwambo udzachitikira ku Nkopola Leisure Center kumangochi pa 4 mwezi wa mawa. Polankhula zokhudza mwambowo yemwe anayambitsa kampani ya Entertainers Promotion Ajay Banda wati mwambowo udzakhala wapamwamba chifukwa ayitana oyimba osiyanasiyana. Chimene tikusangalala ndi choti Sunday yake ambuya wa Yesu amakhala kuti akudzuka m'manda. Ndiyeno tapanga Saturday kuti Sunday ikamafika tikhala tikusangalala kuti ambuya Yesu akudzuka m'manda. Chimene tachita tatenga oyimba osiyanasiyana, tatenga oti akhalapo nthawi yayitali akuyimba, and then tatengaso achinyamata kuti tichite cater for everybody, you know, kuphwando limene. Ndi kuzakhala as usual like skefa chimoto ujatimanena kuti ndi the jamming machine. Anthu ambiri akudziwa panoponso atulutsa nyimbo za nyowani zikusangalatsa kwa basi. Baziso tikhalaso ndi anyamata athu aja oti mukudziwa kuti ayenera kuti akhalepo, you know, the kings of reggae,
achina Anjiru Chizondi, Peter Amidu, who together are known as the Black Missionaries. Bakara so bari konku Mkopola Leisure Center. Muonaso tatengaso mnyamata uja uti amavina kwambiri, anthu amamusangalira kwambiri, anambirimbiri mdzalera kunena lulu akakhala sokongo, zosangalatsa kwabasi all the way from Lilongwe akhala akubwera kumangochi. Ndipo munkhani za masewero, timu ya dziko lino ya masewero a cricket ya atsikana osaposa zaka 19 ili mdziko la Uganda komwe itenge nawo mbali pa mpikisano wa mayiko asanu. Mayiko ena omwe akapezeke ku mpikisanowu ndi Cameroon, Kenya, Mozambique ndi Sierra Leone. Matimu awiri omwe akachite bwino akadzigulira malo mu mpikisano winanso waukulu omwe udzachitikire mdziko la Tanzania chaka chomwe chino. Mchaka cha 2024 timuyi inakhala akatswiri a mpikisano ngati omwewo pamene unachitikira mdziko la Rwanda. Poyankhula ndi MBC timuyi isananyamuke, mphunzitsi wake Kyle Frederick Durant wati osewera ambiri omwe anali mu timuyi chaka cha 2024 zaka zawo zinapyola 19, koma omwe ali pano alinso ndi khama lotenga chikhochi. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Bungwe la National Food Reserve Agency lapempha nyumba ya malamulo kuti iwonjezere ndalama zomwe zapita ku nthambi zogulira chimanga. Bungwe la Malawi Environmental Protection Authority MEPA layamba ntchito yoonetsetsa kuti anthu asiye kupanga mapepala opyapyala yochedwa mlanda maplastic. Ndipo banki yaikulu ya Reserve yatsitsa mlingo wa chiwongoladzanja cha dziko kuchoka pa 26% kufika pa 24%. Pezani nkhanizi popita pa tsamba lathu la www.mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti. Mukhale ndi mmawa opambana. Vesti Mbola mmene muli nkhani zenizeni, nkhani zokutino muzitsate bwinobwino.